El arte es una mentira, y el Beni era el arte. Aquello no podía ser un entierro. ¿Dónde estaba el muerto? La voz del Beni se escuchaba cantándole al pueblo que lo vio nacer como nunca antes. Santa Isabel de las Lajas, querida, Santa Isabel. Ya los días no son tan largos. Me había dicho poco antes. Solo lo miré. Se acortan, insistió. Cuando era niño pensaba que eran eternos. Ahora el tiempo se me esfuma. Con los años lo que cambia es el sentimiento, la forma de ver las cosas, le repliqué. Se nos pueden quedar las cuentas pendientes en cualquier momento, mi socio, añadió. No supe qué contestarle. El Beni te apabullaba con sus argumentos con la misma intensidad que te maravillaba con su arte. No sé, es una sensación de urgencia. Continuó y se mojó las manos con ron, se las llevó a la cara, cerró los ojos y olió despacio. Después levantó trabajosamente aquellos párpados caídos, me miró con lejanía y exclamó: «¡Qué bueno sabe ese ron!». Pidió que le alcanzaran su billetera. Extrajo dinero y mandó a comprar unas golosinas para la chiquillada que se paraba por la ventana del cuarto del hospital a mirar al bárbaro del ritmo sobre su cama de enfermo. Lo único que se pierde en la vida es lo que no se da, mi socio, me dijo y me pegó aquellos focos delirantes que eran sus ojos en el rostro, y antes que pudiera contestarle continuó. Hay quienes van muy bien vestidos, inteligentes, afables, sobre sus pies, y te equivocas, andan sobre dos patas. A veces han aprendido mucho de la gente porque hay muchas inteligencias, pero nadie puede encontrar suficiente gracia en otro como para sentir su amistad si no está satisfecho consigo mismo y con su vida. No aceptan a nadie porque no se aceptan ellos mismos. El que sufre, hace sufrir. Algunos ni patas tienen y se arrastran. Son serpientes. Y botó los ojos grandes y redondos como un brujo. Una persona frustrada es temible. Quizás cuando niños, sus padres, sus amigos, se dieron cuenta y quisieron matar ese monstruo que anidaba en ellos y fue lo que les hizo pensar que de verdad lo eran. Desde entonces, ese hombre comenzó a andar con el monstruo y el monstruo con el hombre. Eso no es del todo malo porque en nosotros hay un poco de una cosa y la otra, y podemos ser incluso hasta felices. El problema aparece cuando nuestra humanidad no quiere vivir con esa fiera que llevamos en la sangre. Y peor aún, cuando la fiera que tenemos dentro no quiere vivir con el hombre y se nos quiere salir y se nos sale. Los fracasados necesitan molestar, lanzar sus dardos. El fracaso de los demás es un alivio para su propio fracaso. Y se compensan con jugar al mal. Podríamos estar hablando de esto la vida entera, pero con ello no le vamos a resolver el problema al hombre ni al animal. Lo que nosotros digamos o pensemos no es más que eso. Todos tenemos más de una naturaleza, más de una cara. No es raro. A veces buscas un amigo y te encuentras con una cara de perro. Soltó una carcajada que quedó en el eco. Así pues, siempre los hay, dijo convencido ante mi asombro. Pero nosotros somos, y me dio un abrazo. En la vida no queda otra disyuntiva, agonizar o vivir, me dijo en un susurro. El sufrimiento nos hace agonizar. Dejando el sufrimiento andamos ligeros esa senda que se llama vida. Vivir sin más, eso es ser feliz. Me precisó dejándome la mano en el hombro mientras alejaba su cuerpo. Solo haremos felices a los demás en la medida en que nosotros lo seamos. Y alejándose, comenzó a cantar. Hay que vivir el momento feliz. Hay que gozar lo que puedas gozar. Porque sacando la cuenta al final, la vida es un sueño y todo se va. Vivir es quemarse, consumirse y aprovechar las cenizas. Lo miré y sonreí. Es arder por las dos puntas, mi socio. Concluyó con naturalidad, parafraseando al poeta. Se sabía bardo. Lajas, mi rincón querido, pueblo donde yo nací. Lajas traigo para ti mis saludos más sinceros.
Muchas veces pienso que el Beni era un suicida. Hay suicidas que nunca ponen las manos sobre sí, nunca procuran una relación violenta con la muerte. Todo lo contrario, algunos, como el Beni, se pasan la vida echándoles flores a los demás. Pero es peculiar en ellos sentir en su corazón un germen comprometido, incierto, expuesto al peligro, como si sus propias vidas no les pertenecieran. Procuran la perfección como un medio de disolución en los demás. Son suicidas porque ven la redención en la muerte. Esa actitud de entrega constante es su forma de extinguirse. Y abro mi pecho entero, igual que mi corazón, al gritar con emoción, orgulloso, soy lajero. Frente a los muros blancos de aquellas blancas casas acostadas, cubiertas de flores, de las afueras de Santa Isabel de las Lajas, a donde lo llevábamos a descansar por última vez, la voz del Beni se volvió unos instantes cavernosa. El bárbaro del ritmo venía en hombros como la vida en andas. Allí la tierra abierta lo esperaba para abrazarlo. Volvía al principio, al polvo. Santa Isabel de las Lajas, querida, Santa Isabel. Coreaban, y allá en las alturas de las mezzosopranos estallaban los metales, como relinchos de potros en la cima de una montaña. Siempre fuiste distinguida por tus actos tan sinceros. Lento, como deteniendo el tiempo sin saber realmente qué llevaban dentro de aquellos maderos clavados, sin saber a ciencia cierta qué iban a enterrar, pasaba la multitud. Y la música de la banda gigante, la tribu, como la llamaba el Beni, con su ritmo marcado por los instrumentos melódicos y sobre ella el bárbaro cantando en versos a la manera de los glosadores medievales de la España mora, soneando dentro del patrón de la clave, todos a una sola voz, y sobre todas las voces el Beni colocaba la suya como la única. Santa Isabel de las Lajas, querida, Santa Isabel. Este lugar siempre me ha resultado paradójico. Pareciera que al final el silencio se lo traga todo, que la cima de las cosas está en el fondo, que no hay un lugar más alto que la tierra. Tus hijos son caballeros y tus mujeres activas. Y escucho mi voz en los altoparlantes, en las vitrolas, la siento en el corazón de la gente. Cantar desde lo innombrable, cantar sin voz humana, como los aparecidos. Cantar a todo cielo, como los pájaros. Desde lo profundo, como las raíces, desde ese fluido sutil, invisible, clásico, que escapa a toda ponderación. Cantar, y que ese movimiento vibratorio transmita mi viva voz de muerto y llene los espacios con la canción que procura el beso y hace el amor. Otra cosa no supe hacer con mi vida, otra cosa no sabré hacer con mi muerte. Por eso grito que viva mis lajas y sus lajeros. Y ahora la música cubana es salsa. Creo que no le agradaría a los argentinos que le dijeran al tango música mate, ni a los norteamericanos que al jazz lo llamáramos azúcar, que los cubanos le hayamos agregado ese ritmo impetuoso con la percusión mayor. Chano Pozo. ¿Qué sentimiento me da cada vez que yo me acuerdo? Oh, Chano, murió Chano Pozo. Hay un intento de descubanizar la música cubana, Beni. Le contestó don Fernando Ortiz con su voz de muerto imposible. Música afrocubana. La música cubana tiene orígenes en África como los tiene en España. Como la música española tiene raíces en el norte de África y está en las músicas del Extremo Oriente, la India. Llamar a la música cubana música afrocubana es desconocer los procesos de transculturación. Música caribeña. Bueno, sí, en el Caribe vivimos muchos. Por tanto, no, cada isla tiene sus propias particularidades. Haití no canta boleros, ni Martinica toca un son. Música tropical. Se le llama trópico a los dos círculos menores que se consideran en la esfera celeste paralelos al ecuador y que tocan a la eclíptica en los puntos de intersección de la misma con el coluro de los solsticios.
El hemisferio boreal se llama Trópico de Cáncer y el del austral Trópico de Capricornio. Trópico es la región de la Tierra comprendida entre el Trópico de Cáncer y el de Capricornio. Le da la vuelta al globo. En las Américas desde el sur de Estados Unidos hasta el norte de Brasil. En África desde el sur de Libia hasta el norte de África del Sur. En Asia desde el sur de China hasta el norte del último continente. La zona tórrida ocupa el 20% de la Tierra emergida, representando el 40% de la Tierra útil para el hombre, y acoge algo más del 40% de la población mundial. Hija de factores insólitos, aniquilaciones, conquistas, implantaciones, injertos, trasplantes, impulsos, cruces, el amor que convierte en milagro el barro. La música cubana siempre irrumpió sin que nada ni nadie la anunciara. Muchas veces no podíamos explicarnos de dónde venía este o aquel ritmo, la forma de cantar, los acentos de un intérprete. No veíamos a simple vista sus raíces en nuestra historia. Cuba está en el cruce de los caminos del mar, en el ecuador del mundo. Por el mar de los sargazos iba y venía gente de todas partes. En el barracón del Ingenio, un carabalí y un mandinga disfrutaban momentos de solaz compartiendo sus respectivas memorias. Un canario se amaba con una conga, mientras desde una esquina de la iglesia del Batey, una gaita gallega trae una melodía que rememora la ruta del Santo Matamoros. Gitanos, negros y mulatos libertos se divertían juntos en la avenida del puerto, tocando guitarras, tambores, cajón y clavijas de trincar barcos, versificando sus vidas lamentables. Al gritar con emoción, orgulloso, soy lajero. Solo a un cubano se le podía ocurrir bailar un verso. Eso es un bolero. 400 años de sincretismo para crear al fin, dentro del patrón de la clave, el espacio que evoca la emoción y construye el primer ritmo melódico en la historia del pentagrama. Salsa es la de los espaguetis, dijo riendo Tito Puente, y Celia Cruz soltó una sonora carcajada. Dame tu perdón, dame tu perdón y dame tu perdón. Al Beni yo lo traje a pilotos. Eso no lo sabe nadie. Preparamos el salón en una casa de curar tabaco. Sin nada de eso de soga por el medio para dividir el salón en razas. Allí estaba todo el mundo, como una argamasa, como somos los cubanos. Hicimos una mesa con cujes de tabaco apareados. Pusimos un lechón asado, con gris, yuca con mojo y cerveza fría. Y la orquesta sonando. Nosotros tomando y comiendo. El Beni no comía. Cogió un pellejito con la punta de los dedos y se lo puso entre los dientes sin que ni los labios lo tocaran. Eso sí, la botella de palmita en la otra mano para empinársela. Se llevó un buche a la boca, se apartó un poco y escupió la mitad en el piso. Se le cayó el tabaco, al domingo se le cayó. ¡Sia!, pronunció pasándose el pañuelo por la cabeza. «Para los santos, mulato», me dijo. El Beni no creía ni en su sombra. Aquel ron fuerte y barato, no había Dios que se lo tomara. ¡Anjá!, gritó como gritaba siempre que la orquesta estaba sonando a su gusto. Me puso el brazo izquierdo en el hombro y con la mano derecha sacó el bastón que abanicó por sobre la multitud. Y bailando y cayéndose, porque siempre estaba borracho, subió al escenario en medio de los aplausos más sonoros que he escuchado en mi vida. Entonces el bastón se escondió debajo de su brazo en el mismo momento que su voz dominó la noche. Rumbera buena, rumbera mala. En su soñada banda, la tribu, como le decía, tenía 5 saxofones, que eran 5 voces quejumbrosas, que no dejaban un instante de sonar, como no deja el hombre de respirar, de cantar, de llorar, de hacer el amor, de vivir y gozar. Marcaban el tumbao como un tres guajiro, y entonces su sonido metálico se transformaba en un sabor telúrico. Ya la jazz band no era la orquesta del ensordecedor sonido de la ciudad, sino la del sabor de los sones de un conjunto campesino. ¡Soba!, les gritaba. Huía de los esquemas rígidos, de los metales al unísono. Muchas veces buscaba el ritmo con el bajo anticipado, como decía Matamoros. Otras con los instrumentos melódicos marcaba el tumbao y con la percusión adornaba. Entonces no mambeaba, sino que soneaba sobre sus sabrosos montunos.
El Beni no solo cantaba sus canciones, sino que su voz era la creadora de múltiples personajes que vivían en él con encontrados sentimientos, cada uno con timbre propio, como sucede con la vida de todo un pueblo que cabalga con su historia a cuestas, llamando a diferentes moradas del alma colectiva. Algunas veces parecía que su arte venía del mismo núcleo de la acción, pero siempre en virtud de un ser entero, indivisible, como una inmensa polifonía. Se le cayó el tabaco, a Domingo se le cayó. La música es un truco, mi socio, decía. Domingo Ferrer volvió al silencio. Le cimbreaba el cuerpo bajo sus anchos y blancos pantalones de trilcien, sobre sus zapatos de 2 tonos. Se sacó el pañuelo, se lo pasó por la frente, el cuello, la cabeza, dejando ver sus tirantes sobre la camisetilla con botonadura de oro, como las del Beni. Se llenó los pulmones de aire y humo de su tabaco de capa larga y lo expulsó lentamente por la nariz y la boca que dejaba abierta y se quedó como en sí mismo, con su memoria. ¿Cómo fue? No sé decirte cómo fue. No sé explicarme qué pasó. Pero de ti me enamoré. Yo mismo no soy ni negro, ni mulato, ni blanco. Yo soy capirro. Domingo Ferrer volvió de sí mismo, soltó una carcajada y continuó. Esa raza la inventamos nosotros los cubanos. Los españoles crearon la mulata, pero la capirra es nuestra. Pasa colorán, culo de negra, cintura estrecha y ojos azules que parpadean como los atardeceres. Grandes y fuertes para que te aprieten. ¿Dónde usted ha visto eso? El Beni siempre las estaba piropeando. ¡Qué bárbara! De ahí su nombre. Que al Beni le dicen el bárbaro por la música. Mentiras. Otros sí que por un periodista. Mentiras. Al Beni le llamaban el bárbaro las mujeres. Nunca discutas con una mujer. Ellas siempre tienen la razón. Eso de que los problemas hablando se resuelven. Mentiras. Y si te ven con otra, ese no eras tú. Te tienes que morir negándolo. Con las mujeres, flores. Todas lo querían, peleaban entre ellas, y aunque el Beni fuera el culpable, ellas lo defendían, peleaban por él. Los artistas son como los niños, decía la madrina, son inocentes. Niña, ¿cómo caminas? Le dijo el Beni a una mulata de sonrisa blanca, transparente, cuando caminaba por el mercado. ¿Cómo se baila el son? Le contestó la mulata con una voz cantarina sonriendo. Tenía el cantor una complicidad con sus musas. Recuerdo que cuando fue a España, debajo del semáforo en medio de la Gran Vía, la luz roja lo detuvo. Hizo un gesto con el sombrero y los músicos desenfundaron. Se paró dentro de su auto descapotado. Le dio vueltas al bastón alrededor de la cabeza como un babalao. Apuntó al cielo y luego lo escondió debajo del brazo como si fuese un mago. Los percusionistas comenzaron a dar golpes a los cueros y los metales a resoplar aquel tumbao. Entonces brotó aquella maravilla que era su música, y cuando ya todos los sonidos estaban conjugándose al tiempo del Beni, exclamó la interjección de cuando las cosas estaban saliendo a su gusto. ¡Ajá! El tráfico se detuvo. Empezó aquel bongo a golpearnos la cabeza, a resonarnos en el pecho, la tumbadora a darle puños en la cara de aquella música que enloquecía, mientras el cencerro se colocaba por entre los instrumentos y campaneaba, como diciendo, «¡Aquí estoy yo!». El saxofón bajo producía masculinas interjecciones amorosas. Los trombones floreaban, y allá arriba las trompetas se elevaban al firmamento. Chocolate Armenteros y el Negro Vivar, como en un duelo de honor, alaban con sus sonoros metales las estrellas para arrancarlas del cielo y regalárselas a aquel gentío que deliraba. Una jazz band con percusión mayor. Entonces su voz se elevó y el Beni se erigió en el dios de la noche. Fue una luz que iluminó todo mi ser. El mundo da vueltas, le dije al ver aquel pueblo descendiente de la otrora España colonial, la del mayoral y el látigo, rendido a los pies de aquel descendiente de esclavo y español. El que no sabe bailar pierde la mitad de la alegría de la vida, mi socio. Me contestó y se echó a reír. «Vas a colonizar a España para el baile», le dije y soltó una carcajada. Su risa como un manantial llenó mi vida
de inquietud. Había veces que algunos tambores, tocados en un compás de 3 tiempos y otros en 2, provocando unos sonidos entrelazados que en momentos se manifestaban opuestos y en otros se unían y armonizaban milagrosamente. Para aumentar la complejidad de manera intencional o accidental, ninguno de los sectores tocaba uniformemente, de modo que se salían de la medida, produciendo múltiples desenvolvimientos simultáneos de estructuras diferentes que solo las claves las hacían caer a tiempo. Entonces el bárbaro del ritmo exclamaba ¡ajá! La formación musical del Cabildo de Santa Isabel de las Lajas, con su cultura mágica, su universo de máscaras, el vasto mundo de las metamorfosis, la irreverencia del marginado, personalidad extravagante, su vena ibérica, su ascendencia negra, su extraordinaria intuición artística, le proporcionaron al Beni la forma ideal de lanzarse como el hombre espectáculo, donde lo divino y la condición humana se proyectaban en armonía con el ritmo y la melodía. Su arte brotaba muchas veces de la armonía que lograba en el encuentro de lo contradictorio. Su estilo le venía de adentro, de su olor a monte, del lirismo que llevaba en sí, de su dolor milenario, de sus ansias irrefrenables, de su bondad, de su rebeldía, de sus orejas paradas para oírlo todo y recogerlo, procesarlo, elaborarlo y devolvérselo de nuevo a su público con talento único, en sonoridades imprevistas, como las fuerzas siempre novedosas de las creaciones divinas. Y terminó cantándole a Madrid. Cienfuegos es la ciudad que más me gusta a mí. Me gusta ver cómo baja del monte la Navanilla y cómo choca en la orilla, mamá, de la roca que lo ataja. Me gusta ver cómo encaja el escambray en el llano. Me gusta el rancho de Guano, donde Guajiro nací, pero más me gusta a mí Cienfuegos por ser cubano. El Beni fue el enviado por los orichas y los dioses para lograr la armonía en lo contradictorio, la metáfora que brota de la paradoja, porque el Beni es eso, una metáfora, la metáfora de la música cubana. ¿Y ahora?, le preguntó en el aire el presentador al Beni en Venezuela cuando un público delirante exigía una y otra canción y ya había interpretado todas las del guión. ¡A gozar!, gritó. Se volvió para el pianista y le dijo: «Arranca en fa». El maestro de sonido percutido, como todos los grandes pianistas soneros de Cuba, marcó el tumbao del Beni. Castellano, el utilero y amigo desde niño del Beni, que era un gran bailador, comenzó a improvisar sus pasillos frente a la orquesta y al público detrás de las cámaras. Castellano, qué bueno baila usted. El Beni se volvió para la orquesta. Los saxofones no dejaban de resoplar un instante, procurando el tumbao del tres guajiro, para darle el sabor de conjunto sonero a aquella jazz band de sonido telúrico de sabor cubano. Generoso se puso de pie y comenzó a improvisar un floreo con su trombón criollo. Generoso, qué bueno baila usted. Los trompetistas se pusieron de pie y sus sonidos comenzaron a montarse sobre los demás metales, hasta que Chocolate Armenteros encaramó sus solos sobre todos, elevando sus sonidos al cielo. Tenían que haber estado hablando con Dios. Beni Moré, ¿qué banda tiene usted? Los camarógrafos, los sonidistas, los artistas de programas anteriores, el público, todos estaban bailando. Los créditos comenzaron a bajar, cada músico como si siguiera su propio patrón, dando sus notas más perfectas. Se conjugaba con la banda toda, en una perfecta armonía. ¡Ajá!, exclamó el Beni como siempre que la orquesta estuviera sonando a su gusto. Una divinidad traída por los santos a través del hijo predilecto, que desde niño supo que su misión en la tierra era cantar y bailar. Solo era necesario que el Beni tocara algo o mencionara a alguien con su talento para que lo cobijara la gloria eterna. Se volvían sus ángeles. Él era un dios, el oricha. Vino a ayudar a su estirpe a recuperar la dignidad, sus valores y a decir la verdad.
El Beni daba la impresión de que actuaba estando seguro de que un instante era la eternidad, que el presente le era lejano, que su propia vida no le pertenecía. Interpretando, reflejaba un gran dramatismo, como si lo triste fuese bello, lo difícil, hermoso, la muerte un renacer, la vida un gesto, una melodía. Todo lo resolvía con sus canciones, todo lo volvía música. Era el hijo criollo del matrimonio de África y España. Si la música no hubiese existido, el Beni la habría inventado, dijo Miguel Matamoros. Como toda fuerza puede cimentarse en una flaqueza y a la inversa, así sus aparentes debilidades se transformaban en virtudes, buscando lo más importante, lo que habita en el recinto íntimo de cada cual, lo que no se podía perder, lo que hay que cuidar a pesar de todo, a pesar de la muerte. El Beni era un sabio, y el sabio poco tiene el dinero que ofrecerle. Miguel Matamoros lo ayudó cuando andaba por las calles de La Habana, con más hambre que suerte, y la guitarrita de la casa de empeño bajo el brazo, buscándose la peseta con sus canciones detrás de los turistas, procurando aclararse la voz con aquellos tragos seguidos de ron que terminaban en sus continuas borracheras. El Beni lo respetaba. Le pedimos al maestro que lo aconsejara para que dejara la tomadera, pero Matamoros, que era mucho Matamoros, nos dijo sonriendo: «Muchachos, ¿quién les dijo que el venado es animal de soga?» Comprendimos que el tiempo del Beni no estaba en los relojes, en los días, en las semanas, en los meses, en los años. El Beni pertenecía a ese selecto grupo escogido por los dioses para un tiempo incontable, para un espacio sin límites. Aquella tribu tanto tiempo sonada por el bárbaro, el negro vivar, Chicho sobre el bongo golpeándolo con incontables manos para que sonara como a patadas de caballo sobre el camino empedrado. Cabrerita concentrado en los montunos de su piano percutido, que por momentos parecía que se echaba toda la orquesta encima. Tabaquito, abofeteando con sus manos de tumbador la cara de aquel ritmo impetuoso. Generoso Jiménez, floreando con su trombón buscando el sonido campesino, mientras Chocolate Armenteros, con el brillo de su trompeta, se encaramaba sobre todos los metales, pegando las notas en las estrellas de la noche. Te quedarás porque te doy cariño, te quedarás porque te doy amor, te quedarás cuando llegues al nido de mi corazón. Los cueros alaban para un lado o para el otro, según quisieran adelantar o atrasar el ritmo, mientras, rolando la serie, cacareaba por el costado del timbal hasta que por momentos percutía par de veces las pieles del lomo de chivo, para culminar con un golpe a la campana en el mismo momento en que la orquesta cambiaba la intensidad del ritmo. Limonta, más que tocar, alaba las cuerdas, para que el contrabajo sonara latido de corazón y las pulsaciones vibraran en lo infinito del tiempo y el espacio. A veces lo castigaba por los costados una y otra vez para recordarle su razón de ritmo negro. En ocasiones estaba la banda gigante en el escenario, pero no se veía el Beni. Los instrumentistas dilataban las improvisaciones hasta que llegara el bárbaro de un momento a otro dando traspiés, pero siempre dentro del patrón de la clave. Mientras, Fernando Álvarez cantaba uno de esos boleros que su voz hizo eterno. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida. Alipio, el dueño de Alibar, se ideó un anuncio en intermitentes luces rojas, azules, verdes y amarillas, como sueños en colores de la ciudad que nunca dormía, esperando por su cantor. Y Beni Moré sí viene. Era un cabaret de las afueras de La Habana, la ciudad que esperaba ansiosa todo el día sus noches musicales, una ilusión sonora en un universo insomne. Por el Caballo Blanco, en Luyanó. Por allí vivía el Beni. Ello era suficiente para que todos los cubanos se sintieran atraídos por el lugar. En las madrugadas, después de sus respectivas presentaciones, los más grandes artistas iban por allí para ver al bárbaro del ritmo, si venía, y hacer, si era posible, un dúo ocasional. Noche cubana, negra bonita, de ojos de estrella.
El Beni se había levantado temprano, a pesar del tremendo cansancio. Apenas había estado en la cama 2 horas y ya lo estaban buscando para otro ensayo a las 10. El día anterior se extendió hasta la 1 de la tarde. A las 3 había ido a grabar a la emisora radial CMQ. Después de las 5 una tanda en el teatro. Y por la noche 2 shows de cabaret. Y finalizando un baile en un pueblo de las afueras de La Habana. Se puso su camisetilla de mangas con botonadura de oro y el pantalón más ancho que tenía en el ropero. Le dolía el abdomen y no soportaba ropa ajustada, y mucho menos cinturón alguno que le apretara y le provocara aquellos espasmos como antesala de las interminables diarreas de los últimos tiempos. Tomó entonces, como ya era su costumbre, uno de sus tirantes de agarre en metal dorado para sostener sus anchos pantalones que caían sobre sus zapatos de 2 colores. La resaca de su borrachera anterior hacía que también le doliera la cabeza. Necesitaba templar el cuerpo. Por eso, mejor que un buen desayuno, que como se sentía sabía que en definitiva lo llevaría al baño, prefirió como siempre otro trago de ron. Tenía que calentarse, ponerse en forma. Había ensayos hasta el mediodía. Por la tarde, un programa de televisión. En la noche otra presentación en el teatro y 2 shows de cabaret. Después quizás tuviera que salir, como casi siempre con la banda gigante, a un baile en alguno de los pueblos del interior de la isla, donde lo esperaban seguramente desde hacía semanas. Tenía los ojos rojos, como si tuviese fuego por dentro. La noche anterior se había tenido que detener varias veces en el camino de regreso a la casa para no irse contra el tronco de los árboles de la cuneta, los párpados caídos. Solo el alcohol lo sostenía en pie, aunque a cada instante se iba de lado, y el dolor era mayor. Y en el alibar el eterno anuncio: «Y Beni Moré sí viene». Al Beni le gustaba el artilugio del anuncio en la fachada del cabaret. Alipio García, el dueño del alibar, era un amante de la farándula, famoso por sus gestos solidarios con los artistas. No era abogado ni periodista, pero tenía calle. La Universidad de la Calle, decía. Aquel anuncio le permitía al Beni saltar las trabas de los contratos. Alipio García salvaba su responsabilidad. Y el público sabía a qué atenerse. Nadie podría decir después que el Beni había sido informal, que había incumplido con su compromiso. Era una incógnita que solo se despejaba si viene. Muchas veces lo anunciaban sin procurar siquiera su consentimiento. Otras, sabiendo que ya tenía 5 presentaciones concertadas para el día y la noche. Hubo veces que aparecía en la cartelera de un baile en Pinar del Río, en el occidente de la isla y en Guantánamo en el oriente, y siempre sus canciones en las vitrolas de los bares y entre anuncios, corriendo por las estrechas y largas carreteras cubanas, de pueblo en pueblo, en los vehículos con altoparlantes a todo volumen, para que se escuchara a lo lejos la avanzada de lo que prometía ser la gran actuación humana. Los guajiros entonces dejaban por unos instantes de romper la tierra, guataquear el tabaco y cortar caña, y levantaban la cabeza, se echaban el sombrero hacia atrás, dejando la frente al fresco, y se ponían a oír la voz que les acariciaba los oídos. Pa' que tú lo bailes, mi son Maracaibo, pa' que tú lo goces, mi son Maracaibo. «Ya salió para acá el Beni», decían los empresarios. «Por ahí viene», se escuchaba decir en las calles. «Ya está de camino. Dentro de un rato estará aquí». Los auspiciadores y comerciantes, viniera o no viniera el Beni, con solo anunciarlo, tenían garantizadas las ganancias de sus negocios. El público, sabiéndolo en uno y otro lugar, siempre lo esperaban, como si fuera un Valenzuela con sus 12 orquestas en el Parque Central, multiplicando la música como si un Cristo frente al mar con los panes y los peces, mientras comían y tomaban hasta que saliera el sol. Otras veces el Beni no podía llegar. El día solo tiene 24 horas y el cuerpo humano tiene límites. Por eso una noche en el Cine Teatro América de Centro Habana se apareció al fin por el fondo del escenario. Se paró frente al público y les dijo: «Ustedes vinieron a oírme cantar, pero esta noche yo solo abro la boca para beber». Destapó la botella en medio del escenario y se dio un trago de ron y se fue. Y el público lo aplaudió. Había una complicidad entre el pueblo y su cantor. Muchos promotores tapaban sus engaños alegando la informalidad del Beni. Él se enteraba del comentario y solo decía: «Qué pobres son estos ricos». Y seguía su vida. ¿Qué otra cosa podía hacer? Eso sí, a la tribu había que pagarle. Por eso en Venezuela envolvió una cabilla en papel periódico y fue a buscar al empresario que se escondía. Paró en la cárcel. Los venezolanos se tiraron a la calle por un lado y Bola de Nieve movilizó a sus amigos influyentes.
e hicieron que Pérez Jiménez decretara su libertad. Ir a un espectáculo donde se presentaba el Beni era como asistir a una obra de teatro o de suspenso. ¿El Beni vendrá o no vendrá? Viniese o no, el Beni era el personaje central de la obra. Teatro, la vida es puro teatro, parecía que decía en sus acciones cotidianas, como su amiga La Lupe. Eso era parte de la benimanía. Terminaba sus actuaciones y de regreso, antes de llegar a su casa, se bajaba en el alibar y descargaba con el artista que estuviera en el escenario o con aquellos que, confundidos con el público, esperaban la invitación del bárbaro para hacer aquellos memorables dúos de ocasión. La gente fue sabiendo eso, y el cabaret comenzó a hacerse famoso, a llenarse de un público que esperaba siempre hasta que al bárbaro le diera la gana o pudiera llegar. Y llegaba después, mucho después, con su gente atrás, la negrada del barrio, como él decía, y los amigos del último trago. Elige tú, que canto yo. Entonces la noche se iluminaba, el público dejaba de bailar, se ponía alerta esperando que, pisando el coro, les regalara aquellas improvisaciones sin fin, en sus notas altas, observando al hombre espectáculo. Cuba siempre había sido un pueblo bailador, pero al Beni había que verlo. El atardecer había sido largo y limpio, de un cielo que prometía una noche de estrellas. El sol se escapó con rapidez y la ciudad encendió las luces de su vida nocturna. Cuando la luna se paró en el medio del cielo, Alipio, inquieto, salió a la acera. Esperaba por el Beni. Sin embargo, pasó y siguió de largo, con aquel cansancio y la borrachera de siempre. Seguramente no lo había visto ni sabía por dónde iba. En el escenario estaban Rolando La Serie y Orlando Contreras. No sigas diciendo que un amigo tuyo con tu propia esposa mancharon tu hogar. Y Celeste Mendoza. No la lloré, no la lloré, que tú eres una bandolera, enterrador, no la lloré. Pero aquella noche la gente quería oír y ver al Beni. Alipio no hallaba qué hacer. En un intervalo, uno de los saxofonistas de la banda del cabaret resopló el tumbao del Beni y la gente cantó a coro: «Castellano, qué bueno baila usted». Y un estruendoso aplauso colmó el salón junto a prolongados chiflidos. El Beni, sin embargo, no se vio aparecer. Uno que otro grito en tono de exigencia se volvió a escuchar. En un instante hubo un silencio absoluto. Luego, otro estruendoso aplauso. Esperaban quizás ingenuamente atraer al bárbaro con las palmadas. Alipio sabía que aquellas muestras de admiración y ansias por ver al Beni también podían ser la gota que colmara la paciencia del soberano. Las protestas subían de tono. Alipio García salió para la casa del Beni. Le tocó a la puerta. Ya estaba en pijama tomándose un vaso de agua sentado en el sofá de la sala para ir a la cama. «Beni, por tu madre», suplicó. «¿Qué pasa? Si no vas, la gente me va a tumbar el cabaret». Y cansado, con aquella borrachera que se caía, sin comer y sin dormir, con su dolor en el abdomen, atrajo los zapatos con la punta del pie, los calzó, se puso el gabán sobre la ropa de dormir y salió para el alibar. De pronto se escuchó un grito y comenzó aquel tumbao con un sonar de metales y percusión al unísono, como montándose unos sobre los otros en una armonía maravillosa. Por la esquina del fondo del escenario salió el sombrero alón y el bastón en las manos de aquel cuerpo espigado, en una explosión de vibraciones. Una espiral de resonancias lo mecía como por fuerzas ocultas. Resuelto en un ritmo de seductora fascinación, de posesión total del torrente sonoro, marcando pasillos al compás de la clave, salió el bárbaro del ritmo al encuentro con su pueblo, encantado por una melodía que parecía venir de la raíz del sentimiento, dentro de su gabán ancho y largo, donde cimbraba cada hilo, cada nervio que lo envolvía. El público, de pie, estaba al punto del delirio. El Beni entonces dio un engañoso paso atrás. Se mecía. Más aplausos, chiflidos, gritos. Apuntalaba falsamente el cuerpo con una pisada de la punta del pie cubierto por aquellos zapatos de 2 tonos. Sus zapatos negros y blancos como él. Movía los hombros, se sacudía, apoyaba el talón. Y dándose uno y otro trago de cuanta gente le ofrecía su vaso de ron, yéndose de medio lado, cayéndose, con sus pasos alante, atrás, talón, la punta del pie.
El bastón se levantó como buscando el cielo, como las manos cuando piden la palabra en medio de las asambleas. Dio vueltas en el aire y de pronto se escondió debajo del brazo del Beni. Llegó al centro del escenario. Celeste había dejado de cantar. Nadie se atrevía a cantar cuando el Beni llegaba. Le echó el brazo por encima a su amiga Celeste Mendoza y dijo: «Vamos, negra, que esta gente solo quería verme». Y se fueron los dos. Al otro día la prensa no hablaba más que de la entrada genial del Beni al escenario, lo impecable de su interpretación y el delirio del público. Desde el portal, por la persiana, aún se ve un tres colgado de la pared, una guitarra sobre una silla recostada sobre el espaldar, en la esquina de la sala el contrabajo y en la otra esquina una tumbadora. El bongó está frente a la silla, en el piso. Allí lo dejó seguramente Chicho por unos instantes para volver después a acompañar la voz del Beni. Los instrumentos tienen el orden natural que expresan las cosas cuando se dejan cerca del lugar donde se le da la utilización para el cual fueron concebidos. En aquella casa deambula la figura del genio, sus olores, el aliento a ron de su boca, de donde salía su voz, la de sus canciones. No vuelvas más si no piensas quedarte. No vuelvas más si me guardas rencor. Pero quédate conmigo, mi vida, que yo soy tu amor. Estando lejos, siempre lo sabíamos cercano, y cuando llegaba, nos parecía que nunca se había ido, porque se hizo presente en todas partes. Deja de pensar en el fracaso que tuviste en el ayer. Deja de soñar con el pasado que no puede ya volver. Te quedarás porque te doy cariño. Te quedarás porque te doy amor. Te quedarás cuando llegues al nido de mi corazón. Días después pusieron su sombrero y su bastón en el escenario. La gente hizo fila y pagó para verlo. Desde entonces nunca llega ni temprano ni tarde, porque siempre está. Es el Beni íntimo, el que vive en cada cubano. Te quedarás porque te doy cariño. Te quedarás porque te doy amor. Te quedarás cuando llegues al nido de mi corazón. Santa Isabel.